Bonswar e byenveni dan Tête à Tête. Le 1er Me ti fer egzakteman 30 an depi kreasyon SBC e pour sa dernyen 4 an edmi ziska lafen Desanm lannen pase, sa lorganizasyon pe fonksyonn anba en nouvo board ensi ki management, premye depi lamannman dan lalwa SBC an 2017. Ozordi dan Tête à Tête, i fer mwan en tre gran plezir pour akeyir son sef egzekitif, sa se Msye Bérard Dupres, zisteman pour nou vwar koman sa dernyen 4 an edmi in ete, ki bann defi, ensi ki bann lakonplisman sa lorganizasyon medya nasyonal. Msye Dupres, bonswar, byenveni dan Tête à Tête, en plezir pour annan ou dan progranm. Bonswar Patsy, bonswar tou ki alekout, en plezir pour lo Tête à Tête avek ou. Zisteman, nou dir 4 an edmi alatet pli gran lorganizasyon medya dan pei, koman eski in ete pour ou? En 4 an edmi vreman sarze, vreman lour, kapab dir, avek bokou defi e avek bokou lakonplisman. Selman i annan bokou plis defi ki lakonplisman, i annan kapab argue, me in enn ki vreman challenging. E zisteman, nou'n pibliy en rapor pour sa peryod. E i sipoze, orizinalman, nou sipoze nou annan en rapor ki anyel, ki soumet avek bann antite konsernen, enkli Lasanble Nasyonal. Me i enn ki premye, e enn bann premye keksoz ki'n arive pandan sa letan ki SBC la, se pibliy en rapor ki tre konpreansiv, ki donn, parey mon dir, en somer bann challenge e en somer bann lakonplisman. E mon ankouraz tou dimoun ki kapab pour al lo nou website pour lir sa rapor, akoz i donn en bon kontrandi sa 4 an edmi. Ou ti annan lekspektasyon, byensir, avan ou pran sa pozisyon, ki ti ou bann lekspektasyon e eski i le ka la, 4 an edmi apre, letan ou gete ki ou ti ekspekte avek lo teren? I en bon kestyon, akoz ler ou vin dan en lorganizasyon parey SBC, ou annan ou en nosyon. E sorti dan, ou kapab dir, sekter prive, ou ganny en reality check. Ki larealite i vreman pli difisil, vreman pli serye ki ou ti ekspekte. E ler ou get li pandan sa parkour 4 an edmi, i annan bokou plis ou letan ki'n fer pour rektifye keksoz ki ti devret koman i ete, versus pour avans avek keksoz nouvo. Par egzanp? Well, premyerman, mon kapab dir enn ki'n vreman pran bokou nou letan, se DTT li menm. E i en kestyon pour kapab met an plas en sistenm ki at least efektiv e mars byen, e sa in pran nou en bon pe letan, en bon pe letan. Tandis ki, konmsi pour konpar li like for like, nou ti ava voudre pran sa letan e lenerzi e menm larzan pour nou anmenn en sistenm IPTV, OTT. Sa i zis en legzanp. Mon pa kapab al tro bokou. I annan, par egzanp, la kot mon kapab dir, apre sa 4 an edmi, mon kapab dir, mon annan en lekip otour mwan, e otour mon lot lekip, ki mon kapab dir sa lekip ki ou kapab dir ou ti ava kapab anvi annan depi ler ou ti'n konmanse. So, li menm li en parkour, en transformasyon pour kapab ariv kot ou anvi arive. So, zis sa de legzanp pour le moman. I annan tro bokou, sa nou pou tro lontan la. Se nou koze letan ou ti pe pran laba, parey ou konnen, Msye Dupres pe vin met lord. Ou santi ou'n vin met lord? Ti neseser pour met en pe lord. Me selman ti neseser osi, e ofiramezir ki ou'n antre dan lorganizasyon, ou devlop ou en understanding, empathy, en senpati avek ou bann staff osi. Bann defi, bann challenge. So wi, i annan lord ki'n ganny mete, me i osi annan rekognisyon, kontribisyon valab e travay dir ki bokou, bokou staff dan lorganizasyon i donnen. E i annan en bon pe ki donnen. So lord ki mannyer nou kapab dir lord? I ti enportan ki nou, e zisteman, pour valoriz ou staff ki pe performe, ou bann dimoun ki deza la pe donnen. Ou bezwen adres osi bann dimoun ki pa pe performe. Ou bezwen, e sa enn bann defi ki nou annan dan pei an antye, dan servis piblik an antye. E nou pe koz en modern public service. E mwan, mon kontan profit lokazyon tou kou pour mwan dir, pour dir, enn bann defi ki, si nou napa public service ki nou anvi la, se akoz leaders ki pa'n strong, ki pa'n anvi vin unpopular, pa'n adrese poor performers. Zot in turn a blind eye to laissez-faire, medyokrite e bad behaviours. E ki sa i dir pour bann dimoun ki anvi travay? Be akoz mon bezwen donn en mo? I might as well, if I can't beat them, I'll join them. E se sa ki pa zis SBC sa konman en antite piblik, me an zeneral, e nou ankor pe vwar la, akoz nou pe vini pour dir nou bezwen vin avek performance-based resource management, performance-based contract, e mon siport sa fully. Be nou SBC nou'n pase ladan nou, e nou ankor pe pase. E mon krwar nou pe pase, nou pe fer li dan en fason, mon krwar ki ase byen, ki fair, me ki firm. Ou pa'n vin unpopular? Me si ou pa willing to be unpopular konman en leader, mon pa krwar ou devret pran leadership. Akoz ou pou bezwen, a diferan parkour, fer unpopular decisions. E se sa enn bann rezon. Sa, pour nou et seen, pour nou be nice, kind ek dalon, is not necessarily leadership, this. But, parey de konmansman mon ti konmanse, I will be friendly with everybody, but I will not be friends with anyone. E mon krwar mon'n viv sa, nou pa fer faver, preferans pour personn. E mwan mon rekonnet, e bann travayer dan SBC, mon krwar i kapab dir, pour dir si ou fer ou louvraz byen, ou perform, ou pa pou tann CEO, ou pa pou tann nanryen, ou pou kontinyen fer ou travay. E ou pou kontinyen, ou ava hopefully ganny empowered. E mwan konman sa, se CEO lorganizasyon, e mon bann bi se pour empower nou bann leaders, par anba mwan, to be good leaders. So, e sa i en bi, kot tou keksoz pa devret vin kot CEO, tou desizyon, oubyen tou bann keksoz, ki bann challenges, bann issues, i kapab ganny deal at a lower level. E sa osi enn bann lapros ki nou bezwen annan, si nou vreman anvi avans devan konman lorganizasyon e dan servis piblik an zeneral. Parey mon'n mansyonnen pli boner, CEO, ou'n pran laba, letan ti annan zis apre sanzman dan lalwa SBC, kot en peryod kot nou konnen i annan bokou plis atansyon lo lorganizasyon, dimoun in vin pli egzizan lo kalite konteni ki zot pe ekspekte avek SBC, bann konteni de kalite. Eski ti vin en presyon lo ou e i annan bokou dimoun ki ti pe ekspekte, ou konnen, kekfwa management, nou pou vwar nouvo figir lo management, me nou vwar ou'n travay avek en lekip ki ti la dan medya. Nou kapab dir, ou konnen, i difisil pour ganny bann kalite lekspertiz koumsa dan medya, me selman ki mannyer in ete pour ou lo sa kote? I think, premyerman, i enportan pour rekonnet sa bann dimoun ki nou annan la, ki petet zot dir pa'n war li konman en gran sanzman. Bann dimoun ki very good at what they do. E bann dimoun ki dedicated, committed. E si zot pa ti committed, or petet zot pa ti pe perform alaoter, mon asir ou zot ti pou ganny dir pour dir, be, step aside, i annan lezot tyer, lezot kot sa in arive. Be primordyal dan leadership ler ou vini avek sa. I enposib pour dir, par egzanp, konmsi, ki pe prezimen ou kapab fer en clean sweep of dimoun tire, et cetera. And why should you do that? Kot ou empower e ankouraz sa bann dimoun pour mont lo lot nivo. E mwan, mon kapab dir, parey mon'n dir o konmansman, mon happy ki laplipar, mon satisfe ki zot in mont lo lot nivo, dan tou zot domenn, dan zot ekspertiz ki zot annan ladan, from finance to HR to TV, outputs and news. E pour mwan, mon bann satisfaksyon apre sa 4 an edmi, pour 5 an la. E lo kote sa latansyon deor, sa legzizans deor, i annan bokou presyon, bokou lizye lo ki SBC i fer. I pa en move keksoz. Annou flip the coin. Si personn pa ti pe get SBC, si ti napa kritik lo SBC, petet nou ti pou pa relevan. Petet nou ti kapab dir ferm laport, ale. I enportan ki nou rekonnet sa. E en bann keksoz ki mon'n sey instill dan nou lorganizasyon, se kapabilite e pour resevwar feedback e konplent. E se sa ki pou allow ou to grow. So ki nou'n fer, par egzanp, nou'n introduce audience survey dan nou letan. Wi, i vin ek son ta feedback, akoz ou pe dir dimoun, petet dan en konteks, dir nou ki nou pe fer mal. So dimoun pou bonbard ou avek sa ki ou pe fer mal. I annan en lot fason kapab dir, be, OK, nou pe fer, dir nou ki nou pe fer byen, me kote osi ki nou kapab improve. E sa nou need to flip. E nou, en lorganizasyon, mon kapab dir, ki mon krwar nou resevwar feedback toulezour, konplent preski toulezour. E i normal sa, akoz nou pe, si ou pou konpar nou parey en restoran, nou pe donn en meni, nou pe met keksoz pour konsonmen toulezour. E sa ki pe konsonm li, ou konsonmater, ou lodyans, i annan drwa dir ou, be sa pa ti bon. Sa i kapab amelyore, sa enn pa ti bon ditou, in pouri, e i kontinyelman pour ou kapab fer ki ou kontinyen anmenn sa prodwi. E mon kapab dir, andan, nou bann producers, nou bann zournalis, mon kapab dir, konpare kot ler mon ti konmanse, are more receptive to feedback. E nou annan the informal aspect of the feedback, apre nou annan the formal, kot nou pran konplent, nou pran lensidan pour nou investigate konman en formal learning point. So, i annan en improvement dan sa area. Ki mwan mon santi, menm si i annan kritik, ki i annan improvement dan nou output. OK. E si mon kapab koz lo la, ler ou tande pour dir, a, nouvel pa bon ditou, se pa, napa progranm ase Kreol, pa bon. Mon kapab dir prezimeman, en bon pe sa bann kritik i bann ki menm zot pa pe get SBC souvan. Dezyenmman, i demann ou lekor en kestyon. Ki mesaz ou pe anvoye pour nou zournalis, pour nou producer? Ler ou pe dir, pour dir, it's not good at all. Ti ava bon pour dir, be, apresye ki i annan bon progranm, me selman i annan room for improvement, en kantite. E sa nou aksepte. E se sa ki, konman en lorganizasyon medya, nou kontinyen mean to innovate. OK. Lo sa kote. E sa nou primordyal, nou primordyal, se prodwi konteni pour en lodyans. Zisteman. Zisteman, menm lo kestyon, mon pou reste lo sa kote kritik. Wi, manda SBC, ou edike, ou entertain, ou enformen, e mon krwar zot pe fer sa 24 er lo 24, parski radyo, televizyon, toulede. Zournalis, i en group dimoun dan SBC ki mon krwar toultan ganny bonbarde, konmkwa zot pa zis dan serten reportaz. Resaman, in menm annan en lamars ziska kot baro SBC, zisteman pour challenge, pour kritik travay SBC. Eski ou santi bann konsern ki zistifye oubyen zis pe fer tapaz akoz nou anvi fer tapaz? Wi, selman, ler mon pou reponn konman pour dir, be, i pa anvi tann kritik. Be, i byen ki nou depouye. Si nou fer dan nou menm, nou bezwen pour vwar e kalifye diferan konsern e kritik. Sa enn ki'n arive, ki'n annan lamars pour vin kot SBC. Mon kapab asize depouye pour dir akoz mon pa pou al fer. Sa lamars e somonn pour CEO SBC vin devan Lasanble, i pa akoz zafer, se pa enparsyalite, nou ganny taxpayers' money, nou pa enparsyel, nou dan en kote, ou dan en lot kote. Pandan letan ki mon la konman CEO, mon pa konnen ki kote mon ete anymore. E si mon pou ekoute, nou pou konfize. Me nou pa la pour vin dan kote personn. So, si li sa enn ki tyen lamars kapab dir politik e politize, nou bezwen pran li dan son konteks. E son konteks se zis politik. OK. E bon, pli ava apresye enn ki vini, byen dir, mon dir, la la, ou'n enparsyel, ou pa'n balanse, lo tel progranm, pour sa, pour sa, pour sa rezon. Sa nou anmas li, kapab dir nou absorb li, e nou pran nou devye, eski vre, eski bon, eski valid, e sa nou fer li entern toultan. Sa koman i valid la. Ler ou vin dir mwan, pour dir mon pa krwar ou fer, ou balance, e tel, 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 tel rezon, e pour tel rezon. Sa nou konpran. E wi, eski i annan lenstans kot nou'n petet pa balanse? Mon pa pou dir ou non. Me eski i dan 100, konbyen? Eski i 95% kot nou pa'n balanse, ou enparsyel? Oubyen petet menm si ou pou fer en analiz kantitatif, se pa menm si 5%. E nou, kot nou war kot nou pa balanse, nou'n fer nou investigation, e nou'n dir avek bann konsernen, sa pa ti balanse ou sa pa ti, i pa en systematic imbalance or bias, parey pe ganny dir sa. Sa ganny servi konman en krwa de ger, en battle cry pour serten, pour vin bat SBC lo latet avek. Me selman menm Prezidan Larepiblik in fer de trwa fwa bann akizasyon direk lo SBC, konmkwa in kestyonn zot lendepandans, in kestyonn zot enparsyalite. Ou'n entimide par son bann komanter, Prezidan, letan in fer sa direk? Non, pa entimide, plito dezapwente. OK, dezapwente akoz? I bezwen baze lo kler levidans. E i bezwen baze lo serten spesifik. Wi, parey mon'n dir, i annan lenstans kot petet i pa'n one side or the other. Me eski in toukour one-sided sa? Eski in toukour, you know, pa bon, e parey ou'n dir, nou dan en kote? Pa ditou. Get nou bann reportaz konmela. Pran tou sa ki sorti dan nouvel in any one given day. Eski tou sa la in kont ladministrasyon? Pa i annan bokou ki donn en good light. Me nou, nou pa la pour dir for and against, nou. Nou la pour nou raport keksoz konman i ete. Wi, we don't get it right all the time, but lentansyon senser nou tim, e mon kapab salye nou bann zournalis ek nou tim nouvel, ki mon pa vwar okenn, one way or another, ki i annan en serten, ou kapab dir, sistemik ou sistematik lentansyon to be one-sided or not. Wi, i annan lenstans vre ki Prezidan li menm in konplent, in met devan byen. E la nou dir, be wi, nou krwar nou kapab fer pli byen lo la. E lo sa enn, non, nou pa dakor, nou bezwen, whatever. Non, me sa reste lo la, akoz ou konnen SBC, medya nasyonal, pe travay pour pei an antye, e menm ti annan sizesyon zournalizm patriyotik, ki mon krwar osi sa ti en komanter ki bokou dimoun ti pe demande, me ou konnen SBC pa patriyotik ase. Ou komanter? Enteresan. E mwan, mon pou dir ankor, get kantite progranm ki SBC i fer, get kote SBC i ete la, in terms of sa servis piblik ki i donnen. We are indeed a public service organization. E nou annan en kote nou laspe nou manda ki to deliver a public service. E dan nou delivery of the public service, mon kapab dir nou very patriotic. Si la, ozordi, nou annan nou, avan mon vin lo sa bann ki en pe divisive, sa bann deba, sa bann lopinyon ki i fer dimoun polarize one or another, annou get bann ki nou dir konman direct public service, ki nou fer, ki si, ki Lasanble Nasyonal, TRNUC, press conferences, tou sa la i ale kot piblik dan en fason byen, nou, sa is one. Nou angaz avek nou bann antite piblik dan en fason pour anmenn zot mesaz, et cetera. Pandan letan COVID, nou'n vini pour nou fer sir ki, you know, nou deliver nou mandate to inform, e dan lezot lenstans ankor. So, nou pa kapab dir pour dir i pa patriotic journalism. Mon konnen akoz pe dir sa, ler i pou vin pour nouvel. Or petet lopinyon, or petet bann topik ki divisive. Mon a vin lo nouvel apre, mon a vin lo bann progranm ki petet ki anmenn bann kontrovers. But nouvel is nouvel. I dir ou larealite, byen ou mal, dan pei. E nou, nou raport sa nou. So, don't necessarily shoot the messenger. The messenger. Pa tro negativ? Komanter deor, se konnen zot tro negativ. Mon kapab dir, i annan ka ki mon ganny dir ki nou tro pozitiv, nou pe tro anbeli sa ki gouvernman i fer, i vin de kote sa. E andeler, nou ganny dir, nou osi konplent pour dir, be la ou pe vin plis mouthpiece gouvernman. Be nou bezwen balanse. E nou pe sey ganny sa balans. I annan pour dir nou tro negativ, i annan pour dir nou tro an faver. Apre nou ganny kritike pour dir, be nou bezwen anmenn bann, pa bann news ki annan pour fer avek zis ki generated government, bann news outside ki nou bezwen anmennen, ki human interest, et cetera. Nou pe fer en pe zefor pour sa. E be, ou realize nou napa bokou zournalis dan nou newsroom. E enn bann challenge ki nou ganny defi, se kantite, kalite zournalizm. Be, i annan positive news stories ki nou anmennen lo nouvel. E si nou get nouvel, nou pou vwar. So, mwan mon krwar i annan en balans. Can we do better? Sertennman. In terms of kantite positive news e kalite nou nouvel. But this is an ongoing continuous improvement ki nou met en bon pe zefor ladan, e zisteman, en bann keksoz ki nou'n fer la, nou bezwen regete scheme of service journalism. E pour nou kapab retain nou bann ki la, e pour nou kapab atrakte ankor bon kalite zournalis ki kapab anmenn nou sa bann kalite coverage koumsa. Be les mon al lo lezot progranm. Mon kapab demande lekel ki get 4 Degre Sid, par egzanp, ki anmenn en ta nouvel adisyonnel, on, kapab dir, the positive things of what's happening dan nouvel. Lekel ki get Tremolo, lekel ki get nou bann lezot prodiksyon televizyon, whether it is tourism, nou biznes, Kwen Tapi. Pa pozitiv sa? So, annou get li dan son konteks. Si ou asize, ou get nouvel 8 er, apre ou deside pour al get DSTV, sa, or whatever you want to do, or al lo YouTube. That is fair enough. But does it entitle you to pran sa nouvel pour pran konman en zeneralizasyon pour the output of SBC? Annou rekonnet travay ki tou dimoun pe fer dan SBC, enkli nou bann zournalis, pour zot kapab donn en output ki, an zeneral, i donn, tou sa la, i feed dan nou manda konman broadcaster nasyonal. E nou, nou ganny zize larzman, menm par politisyen, ek bann ki dan pozisyon ki ou kapab dir ki responsab, mostly lo nou news. Pa tro, nou pa tro, nou konpran sa, me selman zot menm e tou dimoun, annou zis balanse pour gete, eski sa i zis fair? Akoz i annan some very good output ki nou mete out there, enkli lo nou radyo, ki annan, ou kapab, la nou, si mon pou al konmans koz lo radyo, sa kantite pozitivite ki zot anvoy deor. So, balanse. Pour 5 an, depi ler ou dan sa pozisyon, i annan lenterferans politik dan ou travay? I annan lenfliyans politik. OK. Presyon politik. Pa lenterferans. Non, nou pa pou aksepte lenterferans politik. OK. Pou annan en big issue lo la. Bon, nou annan konsern lo potential for political interference. E mon a donn ou senaryo ki posib. E nou, nou'n dir depi dan nou plan stratezik, se fason konmela ki Leta ou politisyen kapab enterfer dan en fason endirek dan SBC, se through son funding. Ler pour li ganny son bidze. E nou, depi o konmansman, nou'n dir pour tir sa lenfliyans short term ki politisyen i kapab vini, met en ta presyon lo ou ler ou pe fer ou vin dan bidze, e mwan mon'n pas tou sa bann bidze ki mon'n vini, tou kou i annan kalite presyon, pour sort of like slightly conform to what they want, with the implication san nou pa pou vot pour bidze, or nou pou fer en keksoz pour nou montre, pour dir nou pa kontan. Sa i pa bon pour nou demokrasi, i en keksoz ki bezwen sanze. E mon pa pe dir zis pour mwan konman en antite, pour SBC konman en antite endepandan, pour tou lantite endepandan. Mon pa pe dir i le ka la, me i pa anpese akoz parkour SBC in 30 an li. Ler SBC ti vini 30 an pase, i ti avek sa lentansyon pour li vin independently. Be pour en bon pe lannen, i pa'n endepandan li. In en broadcaster state, akoz state ti annan sa lenfliyans lo li. So, even if it is written in law, i fasil dan lapratik to ignore the law, depandan ki sirkonstans politik ki nou ladan. Alors, pour lavenir nou pei, pour lavenir nou demokrasi, i enportan ki nou get sa bout kot i napa backdoor pour met sa lenfliyans, presyon lo nou. Bon, mon kapab dir, tou le lannen konman dan Lasanble Nasyonal, mon'n santi sa presyon, me mon'n osi, in osi en loportinite pour met devan nou challenge, defi e lakonplisman nou lorganizasyon. Konman, pa zis politisyen, piblik an zeneral osi, i a ganny sans konpran ki nou bann defi. Akoz i enportan pour ler nou pe kritik parey SBC. E mwan mon kontan akoz resaman, par egzanp, Media Committee Lasanble Nasyonal in vin vizit nou pour konpran nou bann defi. Apre, ler zot in vizite, zot konpran en pe pli byen nou bann defi. E ler ou konpran en pe pli byen, ler i donn ou en pe plis ou pwa ki ou kritik i enforme. So, informed criticism is better than en lopinyon ki pa baze lo understanding or fe. E sa ki nou anvi nou. Konpran nou en pti gin. E apre kontinyen kritik nou. Akoz kritik pou fer nou do better. Sa vedir kot nou pe debout la ozordi, 30 an apre, sa lendepandans, i pa ankor 100%. Non. I pa 100%. E mwan mon kapab dir, si i annan en board oubyen en CEO ki petet en pe pli more willing to bend with the presyon ek the wind, then nou kapab annan en konpromi lo sa lendepandans ek lenparsyalite. Mon kapab dir, enn bann lakonplisman sa board, e mon lakonplisman, se ki nou, nou pa'n vwale avek presyon. OK. Wherever side it has come from. OK. OK. E enteresan, nonm Lasanble Nasyonal, akoz anfet mon prosen kestyon ti lo la, ou konnen, SBC ganny aplodi pour bann inovasyon, devlopman ki'n arive dan sa dernyen 4 an edmi, nou pe koz DTT, parey ou'n mansyonnen, nouvo abiyaz pour nouvel, i annan SBC House ki nou konnen ou ti'n erite, i ankor ongoing, aplikasyon pour radyo ki'n lanse, ensidswit, lo rezo sosyal, logmantasyon menm parey ou'n dir dan konteni lokal. Me ou konnen, ou al devan politisyen lannen pase, e SBC pa ganny sa sipor parti mazoriter pour son bidze. Ti demoralizan? Wi. I demoralizan e pour mwan, pa neseserman parey mon ti fer mon statement dan Lasanble, akoz mwan, ler ou pe kritike pour dir nou pa parsyel, nou pa balanse, e mwan personnelman ki'n vini, mon'n met mon non pour mwan, ou mon'n obzerve outside pour annan en lorganizasyon ki enparsyal e pa bias, i tous ou personnelman. Me pli demoralizan mon santi, i pour nou staff zot menm. Akoz ler ou pe zeneralize koumsa, ler ou pe fer bann statement konman politisyen koumsa, i annan de keksoz ki ou pe fer. I montre ki ou menm ou pa'n seek to understand, an zeneral, me mesaz ki ou pe donn ou bann siporter ki less informed, or dimoun an zeneral out there ki pe dir, be vre, a, bann la in dir vre. Olye, i annan lezot fason ki ti kapab ganny fer sa. E mon ti pou aksepte li si ti vre e fonde. E mon kestyon se ki, donn mwan legzanp, silvouple. Ou pankor ganny legzanp ziska la? Bon, apre nou'n ganny en larepons semenn pase, ou de semenn pase. E mon kapab dir larepons ki'n donn legzanp, pour mwan, i montre pour dir, be, i ranforsi pour mwan, i konfort mwan, pour dir sa ki ti ganny dir pa ti fonde. E ki mannyer ti ganny dir, avek son lentonasyon ki ti ganny dir, i pa fonde. Napa nanryen legzanp ki'n donnen dan sa lalis ki'n dir, be that statement by politisyen, letan ou pe vin rod ou bidze pour kontinyen operate, was warranted. E pour mwan, i kler. Mon share sa avek board. E nou pou diskit sa ankor byento pour gete ki mannyer nou pou adres sa dan son larepons e dan son konteks. Mon santi dan bann enteraksyon ki mon annan e dan sa repons ki nou'n gannyen, i annan en lanvi pour nou bouz devan. Pour nou move beyond sa kalite statement koumsa, e mon kontan in ganny met li an pratik par vizit Media Committee of the National Assembly. Sa fason pour vin get keksoz. Annou rod fe, annou depouye, donn legzanp pour dir news item or lopinyon or whatever progranm pa balanse. E mon ti a kontan nou kapab travay pour nou gete ki mannyer, e nou ava vin kot ou, nou ava dir, be ok, vre, nou krwar sa i ok, nou krwar sa pa balanse, nou krwar sa nou pou improve, bon, me sa enn pa valid. Nou al avek. Eski se fer sa piblik selman apre? Sa repons, sa dyalog, enn fwa ki'n fini. Akoz zot ti ganny challenge piblikman, eski aprezan, letan zot pe war tro, zot pe vwar pour dir, ou pa pe donn mwan legzanp konkret, eski zot pou retourn kot piblik pour dir, vwala, wi, nou within nou manda, wi, nou pe swiv nou lalwa? Mon pa krwar ki mwan or board pou endorse sa fason piblik. I think the best way to show ki nou pa partial, se kontinyen in aksyon pour montre ki nou pa partial. E les piblik ziz sa bout. Sa en statement ki politisyen ki'n fer, nou pou reponn zot direkteman in private lo sa size. E nou hope ki keksoz i ava fer dan en fason en pe pli apropriye dan lefitir. I pa mwan personally ki neseserman ganny afekte. E nou bann zournalis, nou bann travayer dan SBC li menm, ki dan nou pe dir, ou konnen, parey ou pe dir zanfan, ou konnen, ou pa bon, ou pa bon, ou pa bon. Ziska i annan ki pou dir, be, ou konnen vreman pa bon. Me tandis ki, be, you know, ou kapab fer pli byen lo la, me selman sa nou'n fer byen. Annou kontinyen fer sa ki byen lo la, me this is one. Me ou pa bon, e mwan, lenpresyon ki mwan mon'n gannyen lo sa enn, se aranz ou sansan. Ou pa kapab threaten en antite endepandan koumsa. E i pa byen, sansan kwa, dan lesans ki, eski next time ou pa pou vot pour mon bidze? Or ki pou arive, ou pe met en presyon politik lo sa antite. Si vre nou ti pa balanse dan son, nou ti one-sided or not, mon ti ava aksepte sa kalite threat. Board ti ava aksepte sa kalite statement koumsa. Me ler i pa vre, fer li doub pa byen. Ler i pa fonde, nou santi pa fair. I doub pa byen. E ziska ozordi nou pa pe rode ki kote ki nou pa bias oubyen non, e sa pour nou. E li menm li speak for itself, e piblik i a ziz sa zot osi. Finansyel, annou reste lo la, model biznes SBC pour ogmant son reveni akoz SBC, sa ki le donnen, ofer piblik, i bezwen finansman, i bezwen larzan, i bezwen bokou plis. Ki bann prodwi inovatif ki zot pe diskite entern? I byen ou demann sa kestyon, akoz pour 4 an nou bit latet ek miray about funding. E pour nou kapab innovate, ou bezwen annan larzan pour kapab fer innovation. E dan nou rapor, mon ti a kontan piblik i lir zis sa bout lo finans. I pa ni konplike, li annan zis de trwa pti fraz byen ekri, ki eksplike akoz pandan sa bann 4 an, nou'n pran nou reveni, ki ti bokou, over a period, nou'n remet dan sa lorganizasyon. E zisteman avek lack of funding. Me ki sa in fer? Pour bann keksoz serye sa, en? Bann keksoz, e nou'n liste kot nou reveni in ale, ki over and above sa ki Leta in donn nou. Akoz zisteman nou committed pour nou kapab improve keksoz. Me sa ki'n soufer, konteni. Nou ti ava kontan pran nou reveni, reenvesti dan konteni. Ki mannyer, Patsy? Annou get en legzanp. Nou'n vin avek en polisi pour nou pey external producers pour konteni. E ou kapab dir mixed success. Nou pa'n ganny sa kantite producer ki'n vini pour dir la, la, mon ava donn ou konteni. Me i annan ki'n vini. Me i annan i dir ou, i pa ase sa larzan ki ou pe ofer nou, i pa vo nou lapenn. So, dan sa konteks, reveni SBC ti, ki mannyer in ganny design avan mwan, se pour zisteman zener larzan pour repey progranm, e sa letan pour progranm enternasyonal, be nou, nou pe dir nou unique selling point se progranm lokal. So, ki nou fer? Pa zis pour bann producer an deor, si en producer andan li in achieve son quota, i anvi donn plis. Ou bezwen kapab dir, be ou annan en lot progranm ou anvi vin avek, e mon ava pran larzan dan mon reveni, mon ava fund sa progranm, ki ou ganny en pe an plis, pour nou ganny en pe an plis. So, nou pa'n kapab achieve sa, akoz nou bezwen pran nou reveni al bann keksoz priyorite. E nou pou kontinyen pran en pe nou reveni pour met dan bann keksoz priyorite, parey ou konpran, avan se de, se kamera, se lekipman pour al go live, ki la i allow nou pour fer sa, akoz nou pa ti ganny menm ase transpor tou pour improve en pe sitiasyon avek nou reveni. Pa sa son bi, me sa nou'n fer. So, ki nou dir, nou bezwen increase revenue. So, pour come to your answer, wi, nou pe fer en kantite pour nou kapab ganny reveni. Pa ankor vini, me mon annan gran plezir pour dir i pe vini. Ok. Enn, nou annan nou en platform audio on demand ki ou subscribe pour ganny akse avek konteni nou archive audio. E sa i back catalog of nou bann progranm depi lontan, e bann progranm nouvo, e nou bann lanmizik ki dan nou archive. For en fee, ou pa pou kapab download, ki ou pou anmenn kot ou, share li, me ou kapab view li dan sa platform li menm, ou kapab ekout dan platform li menm, e ou kapab pour en fee, en small fee, consume what you want. So sa nou war en potansyel pour increase reveni pour nou, e donn en pe back to the community of artists ki pe donn sa konteni lo la, e sa i also pe build a bridge for the future of what broadcasting is. Dimoun konmela i anvi ekout sa ki i anvi, kan i anvi, lo son mobile, wherever they are. Sa ki nou pe fer. Apre, sa ki nou pe vin avek sa lannen, nou kontan, parey mon dir tou, konman nou apresye ki Leta osi rekonnet sa IPTV, OTT service, ki li osi allow dimoun pour vwar e konsonm progranm SBC. E nou, nou pe target nou diaspora e menm lezot pei ki koz Kreol, ki, pour en fee, zot subscribe to nou VOD platform e zot kapab consume progranm SBC. Nou pe preski ariv a lafen nou progranm, me selman i annan trwa kestyon ki mon vreman bezwen demann ou. Byennet travayer, ou konnen, toultan reste en konsern, mon koz ek en kantite travayer dan koridor, letan mon frekant SBC en pti pe, sirtou saler. SBC, ou konnen, bann louvraz spesyalize, tre spesifik, pli boner mon tann ou nonm scheme zournalizm, i annan travayer i dir ou, be mwan, mon annan kenzenn lannen, ventenn lannen, e mon ankor pe ganny vreman ba saler avek lorganizasyon. Ki zot pe fer lo sa kote? Ta keksoz ki nou'n sey fer lo sa kote. E i vre, ler nou pran konmela menm, par SBC, ler dimoun i dir welfare la, e otomatikman i ganny egal avek saler. Mon'n war en petisyon pour tir CEO SBC, son rezon behind, akoz, for whatever reason, selman rezon ganny servi, i pa'n get dan welfare son staff pandan sa letan, alors tir li. I byen ler ou fer statement koumsa, well, i ok, akoz ou'n fer en sweeping statement. Si nou ti annan letan pase, ou dir mon napa ase letan, mon ti kapab asize ek ou list kantite keksoz nou'n fer konsernan welfare staff. Me vi ki nou napa letan, and I hope also dimoun osi i get en pe dan nou rapor SBC pour gete ki vre ki nou'n fer oubyen ki nou pa'n fer pour staff. Me nou vin lo sa issue saler li menm. Eski i vre ki pandan sa 5 an napa, menm si nou pa'n ganny larzan pour donn logmantasyon saler, ki napa mouvman dan saler staff? Pa le ka. Mon a donn ou en endikater. Pandan 4 an, goods and services SBC in reste lo 30 milyon. Sa ler cost of SBC in kontinyelman monte. E ladan i annan sa 5% ki Leta, Public Service in donnen sa. Sa nou bliye fini sa. Pour across the sa. Li ki'n donn lanmen fer monte. Be in monte li. At the expense of issues with Ministry of Finance, akoz zot pa'n donn nou larzan. Nou, nou'n ale, nou rode ki mannyer nou kapab fer, nou donn en pti logmantasyon isi, sa enn ki nou krwar i tro ba, ki lontan pe fer sa travay, or son lapey i vreman pa zistifyab. Kantite promosyon, kantite salary alignment nou donnen pandan sa letan, without the endorsement of the Ministry of Finance. E ki nou ganny problenm, prezan apre lannen fini, pour ale, pour dir nou annan defisit dan saler, ou kapab donn nou ankor en pti gin. Ki'n upset nou stakeholder. So, nou pa'n fer nanryen? Pa ditou. Eski nou ti kapab fer bokou plis? En kantite. Be i zistifye ki, pa nou, ki apropriye sa larzan pour nou al met dan staffing. E tou koman pour dir, we are not alone. I annan lezot dimoun dan public service ki bokou lannen pa'n ganny zot saler monte, or pa'n ganny, zot in reste lo basic. Ler staff i vin dir ou, wi, mon reste lo basic pour sa letan. Allowances over time in kontinyelman monte li. Ki dan SBC, dan public service, i annan ki zot allowance i bokou plis ki zot saler de baz. So, ou kapab dir allowance in fer ki saler in double. E nou, nou rode fason pour incentivize staff, pa zis pour donn ou allowance koumsa, akoz ou la pour sa letan. Si ou anvi fer plis, ou a ganny en pe plis. E nou fer sa. Si ou pe multi-skill, si ou pe fer additional work, over and above your contractual, ou gannyen. Sa ki nou ti ava kontan vwar dan SBC, more than just an across the board, konmsi annou donn tou dimoun. I bezwen baze lo performans osi. E wi, i petet vre ou la pour tou sa lannen, mon pa pe dir, mon pa konn ka spesifik, me ki ou'n fer an plis ou, pour innovate, pour kontinyen, pour donn over and above, ki zistifye ki petet ou devret ganny plis ki sa enn ki pe fer pli byen ki ou. So, wi, i annan en issue, saler pou touzour en issue, e nou pou pran li pour dir ou pa'n take care of welfare. Me si mon ti annan mwan kof byen avek sa, petet ti pou vreman fasil pour dir, be OK, si saler, problenm saler ek welfare i en issue, be annou donn salary increase. Mon asir ou ankor dan 5 an, ou pou ganny menm keksoz dan sa koridor ki ou pase. Ou pa ankor ganny, ler nou donnen, nou dir nou donn 10%, nou dir nou donn 30%. Ler ou pas dan sa menm koridor, ou dir, ou konnen, mon la pour ta letan, mon pa ankor ganny larzan, mon fini bliye sa logmantasyon ki ou'n gannyen pandan 5 an. It's an ongoing issue, sa, nou pa bezwen fer tro bokou zistwar lo la. So, dan rimer Desanm ki ou ti'n demisyonnen, ti vre sa? Non. Pa vre. Ou kontra pe al fini la, dan 5 an, ou anvi reste SBC ou pou renouvle, ou anvi reste? Parski si mon ti vin pour SBC pour larzan, pozisyon, prestiz, mon ti'n pran mon sak, mon ti'n ale. Mon vin dan SBC pour mon donn lanmen, fer en diferans, pour kontribye pour transformasyon, devlopman nou national broadcaster. E nou pa ankor achieve, ou demann mwan ki mannyer mon ti war vizyon pour SBC, ler mon ti konmanse 5 an pase, nou pa ankor achieve en fraction of what I think SBC kapab achieve. I annan so much ki nou kapab fer konman en broadcaster nasyonal. E si ankor, piblik i al lo nou website, nou pibliy what we think ki vizyon stratezik pour SBC pandan sa next 3 years, 2022, 23, 24. E nou osi met en vizyon ki nou war ki mannyer SBC. So, the vision of the organization, trwa. Enn, ki nou become respected and valued as a national broadcaster. De, ki nou modern, agile and innovative dan tou fason ki nou fer, enkli nou bann progranm. E trwazyenm, ki nou en premier employer of skills and talent. Sa en gro vizyon sa. Ou dimoun, la mon pe dir sa, mon kapab mazinen, ta dimoun deor pe riy nou, e dir, be, koz zot ete la, me zot ete la, zot pou ariv sa. But this is what we need to aspire to. Pour nou, pa zis, mon pa ve dir, fransman, konman SBC, konman nou public service. Pa menm vizyon, me an zeneral, pour nou, annan set the bar high. E pour mwan, petet, e menm board, e mon ti ganny sa menm konversasyon avek chairman, i dir nou fer en ta, me nou pa'n fer bokou ki nou ti krwar nou ti kapab pli devan ki nou ti pou ete la. OK. E avek tou nou lentansyon pozitiv, E mwan, mon kapab dir, parey mon ti bezwen kapab dir compel to fer en let dan Nasyon pour eksplike, pour dir depi board, tou sa bann board members, zot in vin lo board willingly pour ede pour bouz sa lorganizasyon devan. Mon osi parey. Personn pa'n dir, "A, vini, nou a swazir ou." Mon'n met mon non. Mon'n apply, parmi mon pa konnen konbyen kandida. And I was successful. I wasn't handpicked, mon'n pas dan en prosesis, mwan, pour mon vini, pour mon donn sa. E ler ou war kantite kritik, kantite lensilt, whether ki kote ou ete politikman, ou pa bon, ou dominer, ou arogan, akoz ou pe met lord, ou firm, ou demann ou lekor, eski sa ki mon pe fer i vreman vo lapenn apresye? So, an se moman, mon ankor pe mazin lo la pour answer ou kestyon. E sirtou pour bann ki, ler mon pe dir apresye, rekonnet, bann ki should know better. Ou kapab konpran sa dimoun ki li asize, ki li expert dan tou, from being the best football manager to the best CEO of the SBC, pe met son komanter lo rezo sosyal, sa ou kapab konpran sa kalite kritik koumsa. Me ler ou pe ganny li avek bann ki pa pe fer fair assessment of situation, ki devret konpran nou bann challenges, sa ki demoralizan. E pour mwan, parey mon dir, si mon krwar, si mon ti'n vini to be popular, liked, or pour sa saler, lontan mon ti'n ale. E mon war pour dir, kot SBC i ete, i on the level, konmsi on the cusp of moving to the lot nivo. E mon pe hope, whether it is a new board or a nouvo CEO, i pran li, i anmenn li lo lot nivo. E pour mwan, mon santi pour dir the most important dan tou sa bann laspe, se garanti lenparsyalite e lendepandans sa korporasyon. Msye Dupre, mersi bokou. Mersi. Vwala, avek nou ozordi dan Tête à Tête, en diskisyon tre enteresan, tre fran avek Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupre. I la pros 5 an deza, ensi premye depi lamannman SBC, in vin nouvo CEO e ensi avek en nouvo board. Mon swete sa en diskisyon in enteres ou ozordi, byensir nou a zwenn dan ankor en semenn pour ou kontinyen swiv bann kontinyasyon lo SBC. Ziska laprosenn fwa.